Ano ini? Waray ko nakikitan. Sugad hin aada, kasulod hin yungib. Makuri iglakat na pagpitad, kay bangin ak mahibak. Nagsisisirong an ak palibot, na diri nasasabtan an ako libong. Naurok kon hain an kakadtuan, tungod han kasirong nagaalang kon idadayon an pagtamak han tuna nga puro. Diin man ingadto, pirmi may nag-uulang nga maghahatag hin bendisyon para diri ipadayon an inya nga gusto, diri mawawara an mga peste nga magrurubahan at pultasyon. May atras, diri malingi, diretso la ako. Kapag atay kamatuoran an dara, diri buwa an ak pusil nga gagamiton ha giyera. Kasi naglaag la ka hunahuna, ingiting para pumatayon. Kay an kahod giri hadi, ako mismo it hadi para ha akon misyon. Ano pa man an ak sistema, ano pa man an plano, bisan tiyaha pa ako it kitingog, an kada desisyon magiging gasolina, magiging kusog, magiging raiso, waray pulong nga makapugo, waray kadena nga makakahigot. Kay an pursiger akon bala, hasta isog pamukot kon sa masirong trahedya nga maabot, diri sa gihapon, kay akon paningkamot, diri ko padadaon, ini an courage, diri istorya, diri an pulong nga ginbuga, ini an kinabuhi, an tinuod, ini an kusog, di ko maunda. Kadlok! Diri amo an hadi, ako an nagkukontrol han akon dalan. Kasirong! Diri pa tapos an mula, ini an tinikang nga bendisyon. Nagiging kusog, nagiging rason, nagiging gasolina han akon misyon. Kamatuoran! Diri mapupupoy, diri mapupungan, bala diretso an kontra. Pakusog! Di ka masulod, diri hinurang, diri peke, diri cheat ng death. Courage! Ini an ngaran han kusog, ini an dalan, ini an espiritu nga diri gud mabungkag. Ini an Papa Crocs, ini an katudoan, ini an tinuog nga tunog han kalibutan. Diin man ingadto, pirmi may nag-uulang, ayaw pag-undang, ayaw kapukan. Kasirong an dalan, pero ikaw an kalayo. Courage an ngaran han kusog, kamatuoran an akon pasahe. Kang halapok di ka kasisid man buhat, ayaw kabungkag.